Hakkan värvima Ängslil ja IKEA voodipesu komplekti. Komplektis on üks tekikott ja kaks padjapüüri. Kangas on 100% puuvillane, mis on ideaalne selleks, et värv kangasse kinnituks. Sellest pole midagi, et riie on kortsus, sest hakkan peagi seda nagu nii kokku kägardama. Ja padjapüürid. Minu plaan on värvida tekikoid selliselt, et tekivad juhuslikud kujutised jääksid keskjoonest vasakule ja paremale poolele enam-vähem sümmeetriliselt. Voldin tekikoti pikkupidi pooleks. Sirgendan keskjoont, näiteks riidepuuga. Kõige mugavam on sidumispatika puhul kasutada kummirõngaid. Alustan kanga kägardamist tekikoti volditud keskjoonest. Võtan kohe kaks kummirõngast korraga, sest nii on oluliselt mugavam siduda. Sõlmed peavad olema tugevalt seotud. Tugev sõlm tekitab ka kontrastsema värvi tulemuse, sest kokku surutud kangale ei pääse värv ligi. Nii tekivadki mustrid. Lõpuks tõmban kõik kokku. Padjapüürid teen kerge spiraaliga. Väga selget spiraali kujutist ma ei soovi teha. Pigem meeldib hajusam tulemus. Nüüd on voodipesu seotud. Värvin tile on hand tie värvidega, sest neid ei pea keetma. Segan värvi kokku kõigist sinistest, mis mul on. Värvimiseks on vaja suurt hulka peeneteralist keedusoola. Antud juhul 750 grammi. Panen selle suurde värvi anumasse. Kallan kaussi kuuma kraanivett, umbes 40 kraadi, ja segan soola põhjalikult ära. Sool on värvi fikseerimisvahend. Kohe siin kõrval panen väiksemasse anumasse, puhtasse kuuma kraanivette, värvipulbrid. Väga hea on värvida vannis või näiteks õues, sest värviplekke solistamist jagub küllaga. Segan põhjalikult, et värv lahustuks. Ja nüüd tuleb värvivedelik soolaveega segada. Segan selle põhjalikult läbi. Nüüd, kus värvivedelik on täielikult valmis segatud, uputan sellesse tekikoti ja padjapüürid. Kindlasti tuleb kasutada kummikindaid, sest muidu jääb käenahk sama sinine kui lõpptulemus. Viisteist minutit järjest tuleb värvivedelikku pidevalt segada. Pärast seda võib värvisegu käia aegajalt solgutamas, iga 10 minuti järel. Nii 45 minutit. Nüüd, kus voodipesu on värvi vees olnud kokku tund aega, hakkan liigset värvi välja pigistama. Nöörid tulid üsna kergelt ära, kuid kummirõngaid ma veel lahti ei tee. Liigset värvi on hea alguses selliselt välja loputada ja pigistada, sest kõige rohkem lahtist värvi ongi sellise seotud kanga välispinnal. Loputan kindlasti külmas vees. Lahtist värvi tuleb palju. Esialgu on hea kummipaelu loputamise alguses hoida peal ka sellepärast, et veel määriv värvivedelik värvist puhtaks jäänud kangamustreid ei määriks. Kui on juba loputatud küll, hakkan kummirõngaid eemaldama.
Oma kogemusele tuginedes tean, et kahekordseid rõngaid on mugavam eemaldada. Selliselt ei lähe nad nii lihtsalt katki ka. Padjapüüre on lihtne loputada, kuid nii suurt kanga tükki nagu tekikott on raske väänata. Vett kulub sellise värvimise juures oma jagu. Loputan nüüd vannis. Vesi on nii külm. Panen kummikindad tagasi kätte. Varasemast kogemusest tean, et päris selgeks vett ei saagi. Seega, kui olen loputanud nii palju kui jaksan, asun voodipesu pesumasinas pesema. Otse loputamiselt tulnud voodipesu läheb pesumasinasse koos ühe vana valge saunalinaga, mida kasutan nii-öelda värvipüüdjana. Pesen õrna pesuna nagu tavaliselt. Riputan kuivama pesurestile. Valmis. Tekikoti all servas on näha mänglevad sümmeetriat ja keskosas tekis huvitav värelus nagu lombi peegeldus, mis lainetab keskelt väljapoole. Padjad sobivad tekikotiga kokku. Olen tulemusega väga rahul ja põnevaks teeb värvimise just see, et lõpptulemus jääb ettearvamatu ja kordumatu. Eks mida rohkem sidumispatika tehnikas värvida, seda lihtsam on lõpptulemust planeerida. Kuid sageli kõige huvitavamad tulemused tekivadki just ootamatustest. Ige voodipesu on minu jaoks seni parim leid, sest see on 100% puuvillane, mustriteta, valge, mõõdud sobivad ja hind on mõistlik. Tailani värv on selliseks värvimiseks mugav ja pole eriti ajamahukas. Värvimisprotsess pole keeruline ja vahendid on käepärased. Vaata ka minu teist videot Tailaniga värvimisest. Head värvimist! Like ja subscribe!